Si thanai 10 tarikh ni horni 12:30 o Tingoria para under Ompi PS ni under o bo keha gothona wng thangha. Ang no chini additional SP ba chini Omorpur ni SDPO bung no ano phone khe saha bo incident wngkha hiye. Hinkhe tini o churo bo Rambodro para boro phaiye victim rok bai, hakhe victim ni guardian rok chwng malai phaiha. Chini borok no MLA saheb okor boni khud boni je present tongo. Chini bwrwi rokni tang hokra rok tongpaio. Hakhe chini district president, chini joto mothani party workers rok tongpaio. Khe chwng oro phaiye victim rok bai kok salaiha, kehani mung khe Bijita Reang, 17 bosor, daughter of Donuram Reang. Tei keha khe Chonisa Reang, 16 bosor, Dhananjay Reang ni bwsayuk. Hinkhe boro victim bai kok salai chwng je nukha, borok mela thangha, mela thangma bisingo borokno jobordosti romwi twlang thangha, aro Tingoria rubber garden o horni 12:30 ni bisingo borokno abo gothona khe a. Emne borok thangma nukmo khe, borokno attack khenai, rape khenai rok khe kene. 10 jona kao. 10 jona. 10 jona bisingo Chonisa Reang no khe 11 bar rape khe a. That means 11 jona nongha bini bo ya. Hakhe Bijita Reang no paanch jon rape khe ha. Hakhe wngwi amo pando chwng bo minor chwrai rok aswk khe chini society o borima gothona, gang rape, gang rape wngmale chwng bini deso se khnao. Kintu tao chwng practically chini state o wngha. Amo panda borima samole spot tang. Criminal le criminal se. Chwng keha dophani against pho wngya, dopha borima jati kotor kok abri khe chwng chilai pho kroi. Samung hamya tanai le hamya no chwng ma romnai. Amo panda o bo rapist borok no guardian rok, je borok ni chwng guardian rok kok swngya chwng nini no kok swngya khna, borok aino to justice naio. Borok no aini saka o bwrwi khe borok saka o action lamai tong. Abo khe tong guardian rok naio, no guardian no letter o kok swngdi. Ami Chonisa Reang khe sobse dukhu mai konai. Tao borok hingko himaya, thapra re omo, tota se omo, hakhe tre tre borok ni private part o kosto maya, amo panda tao suppose twi maya, khibo khimaya. Khe tao chwng khub chini MLA saheb no Korbuk ni medical officer no phone khiye, tao emergency borok no chwng Korbuk bhorti ma khenai for further treatment ni bak panda. Hinkhe betha dukho ni bisoi tini obo social media ni chini ang samchu. Jotto chini Tiprasa basi, chini takhurom khurok, chwng thangha hinlaimani bisi chwng thangha lama hinlaiha. Amo panda o chwng thang tongnai hwnkhe chini bwsano je babe bini drugs chariye, tao chini borok drugs habit wngha, drugs chalaiha, drugs ni hoite HIV rok wng tongo. Ami bo HIV rok pho sponi nokho pho suk phainai chwng sapai maya. Hakhe bo drugs chamani bisingo no mangnai chini borok rok trek bor wngye bori khe rape tape wng laio. Abo bai ye joto chini Tiprasa takhuk mma mpha rok noni bwsa bwrwi no phua saroi ni 6ta ni pore no nokni ta bai khlai di. Muha guarantee kwrwi ta diyo spok bukti somoyo majama incident ne chwng sapai maya maya. Noni jan jani bwsa bwrwi no hamo tongha singkhe 6ta ni pore nokni ta bai khlai di. Guardian sara Boisakhi mela de, Durga Puja mela de, muha mela pho guardian sara o nijeni bwsano hui nai yang. Jotto aini bwrwi mma rok no bo kabo mothai lar o. Noni bwsa bwrwi no safe khe naimchu khe, noni bwsa bwrwi no mung kaham khe mchu khe, noni bwsa bwrwi no noni bwskango ha saka o swngchar khai kaham khe tongmo nukchu khe, noni bwsano kaham khe advice di, indiscipline ta khe di, sanja horja aichu horja bori khe jemi mosni ya phai borok bai khe ta hui di. Jan jan mma mpha wngmani daito lar eno kaham khe twi wngthok ya jotto tini ani Tipra basi bises khe chini tribal no bo kok mano ma saio. Hinkhe bo chini Omorpur bai Korbuk o bo dikhe rape mole tini puila bar bo yakho. Thanai 2022 o chini bo Kalajari Parakta Bru settlement o Reang Maha Jamatia char jon keha bwrwi no rape khe phio. Aro bo compromise wng thaha. 2007 o chini Bakla parani bwrwi asto jon kla 13 jon Jamatia hugra hugra. Abo bo same thing mela nai phero rape khe o. Aro bo compromise wng pai wng lai tha. Hinkhe tao tini 10 tarik May 2023 o khe sa sa ni 11 jona rok rape kheha, keha bwrwi bwsano. No hamya lekhe kailai di, hamya lekhe lalai di mma mphano saye, kuno apoti kwrwi. Kintu no hamya no bitri khe blong tnai bori khe borok thungya re khemo bole ekdom posuni tongmung. Bo ekdom kha salaimani tongmung se, bo ekdom chayama culture, bo hamyama culture no chwng khuinai nangnai, boni practice ta khedi. Omo panda o, tini o bo rapist rok, aini sio mung tongo, Aftar Jamatia, son of Debobroto Jamatia, 21 bosor. Melarai Jamatia, 19 bosor, son of Jugol Kishore Jamatia, Tingoria Range, sro se bo Tingoria parani. Roton Jamatia, son of, bini mung Kartik Sadon Jamatia, bono sio, bini boyos 27 bosor. Abengke Bir Sadon Jamatia, bono neta himpo sio phio, bini boyos 22 bosor. Mphani mung khe Biplab Kumar Jamatia. Monesh Jamatia, 23 bosor. Mphani mung khe Chandra Bahu Jamatia. Abengke Hamkuk Jamatia, 21 bosor. Mphani mung khe Rono Gopal Jamatia. Thar Jamatia, bono pala himpo sio phio, bini boyos 20 bosor. Bwphani mung khe Bikas Jamatia, tre keha khe Ronit Jamatia, 19 bosor, bwphani mung khe Binoy Jamatia, tre keha khe Robin Jamatia, 24 bosor. Ei bo borok se rape khenai rok. Omo pandao tini o bo noi jona borok je tao police investigation khe tongo borok no. Keha Melairai Jamatia bono roha 19 bosor. Bo borok no tini o police romya mani. Jodi se yahoi khe somaj ni borok pho bono accept kheye borok no ar khula mela, aini mote action lanma tongmano action laya man bano behind the bar khe asike. Tini bo 9 bosor ma bo 9 bosor rapist rok. Tre keha ni bwrwi no, tre keha ni bwsano rape khe phinai. Tini waisa ni bo soknai, Tripura ni bo soknai, Debbarma ni bo soknai, even Jamatia, Jamatia bo rape wngnai. Ha, jingke bono bwrwi khe chwng stop khenai. Ang bai social ni borok pho, dopha rok pho, somaj rok pho siyani nangnai, ebong guardian rok pho siyani nangnai. Rapist ba borok hai culprit rok ni, borok ni tongthai bro jaga o, borok bai tongthai jaga snamo ha jail. Ang bai aini moto borok no arrest kheni wngtho, police prosason arrest khe borok no behind the bar, as per the law. Bo sisu borok no saja rinai nang, saja rini wngtho. Bo se aini kabomung, tini police prosason bono tao action laya tongo, keha chose ma rongkho, tre asto jon escape wng tongkho. Omo pando tini bo joto su amung khumoni guardian rok no ang joto no sanchu. Jugol Babu, abingke Biplab Kumar Jamatia takhuk, Chandra Bahadur Jamatia takhuk no pho kabao, Rono Gopal Jamatia takhuk no pho kabao, Bikas Jamatia takhuk no pho kabaonai, Binoy Jamatia takhuk no pho ang kabaonai. Nini bwsala rok no ha singke. Tao to Riyang bwrwi no rape khe se, tao no compromise kheni tini soita auto phai pho. Nwng jini waijwi bwsano rape khe khe mangnai, abole nwng 10 tukra wngnai. Abo khe nini bwsala no nukla. Nini bwsala no hamo tong singke police ni yago surrender ridi. Police prosason jebabe ain ni mutabik bung action latho. Borok saja maitho, regret wngtho, repent wngtho, sisaiye borok kaham wngye phaitho, bo se aini kabomung tongnai. Abo panda o no thik thik ma mpha wng ha singke. Nini bwsano kaham khe naisu ha singke. Bwsano police ni yago surrender ridi. Ain je khe tongmo kheto. Hambai jotono, joto chini Tripura ni mma mpha takhuk khuna samsugo, noni bwsa bwrwi no je thimai ta hoidi, chini Tripura rajyo emon babe drugs chalai tongo, emon babe rape joto wng tongo, Tripura rajyo se North East ni bisingo top, rape bo pongto, rara nungmo pongto, drugs chamo pongto, pongbo panda o. Joto nukhung se bodima biarang sok phainai bai chwng society chwng socheton tongnai nangnai. Joto bo guardian rok, hakhe chini somaj ni borok joto cooperation khe wngtho police ni loge o hiye. Ang bosu kok mak chai no, aini kok wngtho ha, chini honorable MLA no sung. Je madam, tei kisa swngmung, patimung wngmani yagulo bwswk time hai khe ba tamo khlai sawi mankha? Ang no chini SDPO Probir Babu ang no phone khe saha je elaka o bori khe gothana wng hiye. Khe miya sari o ang khna ha, khe tini ang khud chini MLA soho khe, aini party worker bwrwi rok no soho khe chwng victim bai malai phai, guardian bai soho malai phai.